Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channel Alisa Homemade Studio. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas Malfabrik Scrub Adea bagian 2. Oke, ini adalah face mask connector atau konektor untuk masker. Bahan dan alat yang diperlukan: perca, karet, kancing, benang, dan gunting. Oke, kita siapkan perca, kita lipat dan kita potong kurang lebih berukuran panjang 25 cm dan lebar 6 cm. Oke, seperti ini. Kita akan mengukur panjang karet yang diperlukan. Karet ini berukuran lebar 2,5 cm. Kita ukur setengah dari panjang konektor yang kita akan buat. Kita gunting karetnya. Oke, kita siapkan kembali percanya, kita balik, kita beri pentul, kita tandai ukuran dari karet yang akan kita gunakan. Dari sini adalah posisi kita menjahit, kita jahit lurus. Oke, kita jahit lurus. Rapikan sisa benang dan juga sisa dari perca yang bagian pinggir. Oke, sudah rapi. Sekarang kita akan balik dengan menggunakan jarum dan benang. Kita kaitkan jarum dan benang bagian ujung, kita balik jarumnya, dan kita dorong pelan-pelan hingga ke ujung. Oke, sekarang kita bisa balik seperti ini. Nah, sudah selesai, kita balik. Sekarang kita setrika. Oke, sekarang kita akan pasang karet. Kita gunakan peniti yang besar untuk mendorong karet ke dalam seperti ini. Didorong sambil dirapikan. Jangan lupa bagian karet yang ujung ditahan. Oke, kita selesaikan karetnya. Kemudian kita lipat sedikit bagian ujung agar ketika dijahit nanti rapi. Kita dorong karet dengan pendedel pelan-pelan. Oke, seperti ini. Kita beri pentul agar karet tidak lepas. Nanti saat menjahit, karet harus ikut terjahit. Jadi kita akan menjahit 2 kali di bagian ujung masing-masing. Oke, kita beri pentul, sudah. Sambil dirapikan kerutannya. Kita akan jahit 2 kali di bagian ujung. Putar. Baru kita jahit ke pinggir. Oke, untuk menjahit bagian pinggir, karet posisinya kita tarik. Nah, seperti ini ya. Oke, tarik pelan-pelan. Tetap ditarik ya, seperti tadi.
Sekarang kita akan jahit bagian tengah. Oke, sudah selesai. Sekarang kita akan memasang kancing di bagian pinggir. Gunakan 2 kancing yang memiliki warna yang senada dengan bahan perca. Kita sudah hampir menyelesaikan, 2 kancing sudah terpasang. Sekarang kita akan tambahkan pemanis di bagian tengah, yaitu pita. Kita buat pita seperti ini dari perca kecil juga. Bagaimana cara detail melipatnya bisa dilihat pada video-video lainnya. Seperti ini, kita jahit bagian tengahnya. Kita rapikan lipatannya. Untuk lengkap kita tambahkan kancing. Oke, seperti ini. Sekarang kita pasang pita pada konektor. Kita posisikan di tengah dan kita jahit. Sudah selesai. Inilah konektor yang kita hasilkan pada hari ini. Mudah sekali bukan? Demikianlah video kami pada kali ini. Terima kasih sudah menyaksikan video-video kami. Nantikan video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.